Mae hi'n gyfnod cyffrous iawn yn hanes addysg yng Nghymru gyda pharatoadau yn parhau ar gyfer Cwricwlwm i Gymru 2022. Yn ystod y cyflwyniad yma, cewch wybod mwy am gefndir a chyd-destun y diwygiad hanesyddol hwn mewn addysg yng Nghymru. Cewch arfogi eich hun gyda'r wybodaeth a'r ddealltwriaeth cyfredol am egwyddorion sylfaenol y cwricwlwm newydd mwyn sicrhau eich bod ar flaen y gad wrth darparu addysg yn y cyfnod cyfnewidiol hwn. Mae'r hyfforddiant yma yn cynnig cyflwyniad clir a hwyliog i fethodoleg a datblygiad Cwricwlwm i Gymru 2022. Yn ystod yr hyfforddiant, cewch gyfle i adlewyrchu ar a rhannu eich arfer dda presennol yng nghyd-destun y 4 diben ar 12 egwyddor addysgeg, ystyried oblygiadau y cwricwlwm newydd ar y sector nas cynhelir, derbyn gwybodaeth gyfredol am y camau nesaf i'r sector nas cynhelir yn y broses o ddiwygio'r cwricwlwm. Ar ôl cwblhau'r hyfforddiant, bydd gennych well dealltwriaeth o Cwricwlwm i Gymru 2022, o'r cyswllt amlwg rhwng egwyddorion y cyfnod sylfaen ac egwyddorion Cwricwlwm i Gymru 2022, o swyddogaeth gwreiddiol y 4 diben ar 12 egwyddor addysgeg o fewn Cwricwlwm i Gymru 2022. A hyderwn y byddwch yn teimlo'n fwy hyderus wrth gysylltu rhai o'ch arferion presennol a disgwyliadau'r cwricwlwm newydd. Felly, os awn ni yn ôl i 2012 pan sbardunwyd y newid hwn wrth i raglen rhyngwladol asesu myfyrwyr PISA, arolwg rhyngwladol o sgiliau mathemateg, gwyddoniaeth a ddarllen disgyblion 15 oed, ddangos fod Cymru ar ei hôl hi mewn cymhariaeth â chanlyniadau Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon. Yn sgil hyn, Comisiynodd Llywodraeth Cymru yr athro Graham Donaldson i gynnal adolygiad cwricwlaidd cynhwysfawr. Rhwng mis Mawrth a Rhagfyr 2014, gafodd yr athro Donaldson a'i dîm nifer o gyfarfodydd gyda pheneithiaid, athrawon, rheolwyr ysgol, staff a phobl broffesiynol eraill ar draws Cymru. Ymwelon nhw ar amrywiaeth o ysgolion ar draws Cymru gyfan gan gynnal trafodaethau gyda disgyblion, rhieni a gwarchodwyr ynghyd â grwpiau cymunedol eraill. Mae adroddiad yr athro Donaldson dyfodol llwyddiannus, adolygiad annibynnol o'r cwricwlwm a threfniadau asesu yng Nghymru, yn cynnwys 68 o argymhellion. Pob un wedi ei derbyn gan Lywodraeth Cymru. Rhain yw'r sylfaenu i Cwricwlwm i Gymru 2022 ac maent yn deillio o'r ddadl fod y cwricwlwm wedi cael ei orlwytho a'i gymhlethu ac mae rhan ohono wedi dyddio. Nid yw trefniadau asesu'n cyfrannu fel y dylant at wella dysgu. Mae hyn yn cyfyngu ar allu ysgolion ac athrawon i ymateb i anghenion sy'n newid yn gyflym. Nid yw'r cwricwlwm cenedlaethol a'r trefniadau asesu presennol yn cwrdd bellach ag anghenion plant a phobl ifanc Cymru. A'r rheswm syml am hyn yw fod gwreiddiau ein cwricwlwm cyfredol yn hannu o ddeddf addysg 1988, deddf a grewyd yn San Steffan mewn byd tra gwahanol ein byd ni heddiw. Os edrychwn ni nôl i 1988, roedd y byd yn lle gwahanol iawn i'r byd sydd ohoni heddiw. Roedd yn fyd oedd yn bodoli heb y wefyd eang, cyn oes y ffôn symudol a phwynt pŵer, ac roedd y wala oedd yn gwahanu dwyrain a gorllewin Berlin yn dal i sefyll. Dim ond megis dechrau sylweddoli fod problemau hinsawdd yn bygwth ein planed oeddem ni, a prin oedd y siopau coffi ar y strydoedd. Os digwydd i chi ddod ar draws gaffi, peth hollol arferol oedd i'r lle fod yn llawn mwg sigarets. Wrth ystyried hyn oll, mae'n amlwg nad yw'r cwricwlwm cyfredol sy'n deillio o'r cyfnod hwn bellach yn bwrpasol, nac yn addas i Gymru gyfoes. Wedi deud hyn, mae'n holl bwysig cofio peidio taflu'r babi allan gyda dŵr y bath. Yn ystod yr adolygiad, dysgodd yr athro Donaldson am nifer o agweddau cadarnhaol o'r cwricwlwm cyfredol, ac mae'n glir yn ei adroddiad mae adeiladu ar y cryfderau hyn ydy'r nod. Un o'r cryfderau hynny a amlygwyd yn yr adolygiad oedd o fframweithiau rhifedd a llythrennedd. Daeth y fframweithiau yn statudol yn mis Medi 2013, a'r nod oedd i sicrhau fod dysgwyr rhwng 5 ac 14 yn datblygu sgiliau llythrennedd a rhifedd rhagorol yn ystod eu cyfnod yn yr ysgol. Mae'r fframweithiau wedi cynllunio i ymgorffori llythrennedd a rhifedd ar draws y cwricwlwm. Maent yn offrynau cynllunio'r cwricwlwm i helpu athrawon pob pwnc, i feddwl sut y gallent gynllunio a darparu cyfleoedd i ddisgyblion datblygu'r sgiliau llythrennedd a rhifedd mewn ffyrdd ymarferol. Mae'r fframweithiau hyn bellach wedi cael ei haddasu yn unol a chanllawiau Cwricwlwm i Gymru. Cryfder arall sydd yn cael ei gydnabod gan yr athro Donaldson ydy cymwyster Bagloriaeth Cymru. Mae'n gymwyster sydd yn unigryw i Gymru.
Mae'n helpu baratoi myfyrwyr rhwng 14 ac 19 oed ar gyfer y byd gwaith, ar gyfer astudio ymhellach ac ar gyfer bywyd. Caiff Cymhwyster Bagloriaeth Cymru ei ddyfarnu i fyfyriwr drwy gyflawni cyfuniad penodedig o gymhwysterau. Tystysgrif her sgiliau, sef cymhwyster arloesol sy'n seiliedig ar sgiliau, sydd wrth wraidd Bagloriaeth Cymru. Mae sylw penodol yn cael ei roi yn yr adroddiad i'r ymrwymiad cadarn i'r Gymraeg a dwyieithrwydd ac i'r egwyddor o addysg gynhwysol o fewn y system bresennol. Mae'r nod o gynnwys dimensiwn Cymreig yn addysg holl blant a phobl ifanc Cymru a'r ffocws ar hunaniaeth Cymru a'r Cwricwlwm Cymraeg yn cael ei ganmol yn gryf. Mae'r adroddiad yn cydnabod fod yr agwedd bositif hon wedi bod yn amlwg iawn ymhlith ymatebwyr ifanc. Ac yn holl bwysig, wrth symud ymlaen tuag at y cwricwlwm newydd ac yn arbennig i'r sector nas gynhelir ydy'r darn yma o'r adroddiad. Gyda'i gilydd, mae'r holl dystiolaeth hon yn dangos bod rhai cryfderau gwirioneddol yn y trefniadau cwricwlwm presennol yng Nghymru y gallwn ni dysblygu. Yn bennaf oll, yr addysgeg sy'n sail i'r cyfnod sylfaen a'r ymrwymiad i'r Gymraeg a'i diwylliant. Felly, y neges glir ydy i beidio a mynd i banig ac i o'r-boeni. Mae'n bwysig fod yr hyn sydd yn digwydd ar hyn o bryd o fewn y sector yn cael ei gydnabod fel arfer dda ac wedi bod yn sail gadarn i'r gwaith o gynllunio ac ysgrifennu cwricwlwm sydd wedi deillio o adroddiad yr Athro Donaldson. Cymerwch funud i ystyried beth mae'r rhifau hyn yn ei cynrychioli. Ar ateb, dyma'r holl elfennau gwahanol sydd yn ymlethu i greu cwricwlwm i Gymru 2022. Mae 3 cyfrifoldeb trawsgwricwlaidd, 4 diben, 5 cam cynnydd, 6 maes dysgu a phrofiad, 12 egwyddor addysgeg a 27 datganiad o'r hyn sy'n bwysig. Yn gyfansawdd, mae'r holl elfennau hyn yn cyfrannu tuag at un nod, sef cwricwlwm cynhwysfawr sydd yn cwrdd ag uchelgais pob un dysgwr, addysgwr a phob lleoliad addysgedol. Mae'r Athro Donaldson yn cyfeirio at ymagwedd amgen o edrych ar gwricwlwm yn hermau'r sgiliau allweddol, capacity neu gymwyseddau a gaiff ei meithrin mewn plant a phobl ifanc. Argymhelliad cyntaf yr Athro Donaldson yn ei adroddiad yw y dylai'r diffiniad o'r cwricwlwm ysgol yng Nghymru gynnwys yr holl brofiadau dysgu a gweithgareddau asesu sydd yn cael eu cynllunio wrth geisio cyflawni dibenion addysg. Beth am ddefnyddio'r goeden fel cyfatebiaeth o'r cwricwlwm newydd? Gan ddechrau gyda'r gwreiddiau, dyma sydd yn cadw'r goeden yn gadarn yn y tir ac sydd yn ei bwydo mwyn sicrhau ei ffyniant. Dyma'r 12 egwyddor addysgeg sydd yn cael ei hamlinellu yn adroddiad dyfodol llwyddiannus. Mae'r angen i ddilyn yr egwyddorion addysgol hyn yn un o 64 argymhelliad yr adroddiad. Mae'r 12 egwyddor yma yn cyfrannu at yr elfennau sy'n arwain at addysgu da. Maent yn cwmpasu arbenigedd mewn pynciau a methodoleg, sgiliau crefft cadarn yn yr ystafell ddosbarth neu lleoliad, dealltwriaeth o'r ffactorau cymdeithasol a seicolegol sy'n dylanwadu ar ddysgu, a'r gallu i symbylu ac ysbrydoli plant a phobl ifanc i ddymuno dysgu ac i ddysgu'n annibynnol, yn sylfaenol addysgu a dysgu da. Mae dysgu ac addysgu da yn canolbwyntio'n gyson ar ddibenion cyffredinol y cwricwlwm, yn rhoi her i'r holl ddysgwyr drwy hannog i gydnabod pwysigrwydd ymdrechu'n barhaus i gwrdd â disgwyliadau sy'n uchel ond o fewn i cyrraedd, yn galw am ddefnyddio cymysgedd o ddilliau sy'n cynnwys addysgu uniongyrchol, yn golygu defnyddio cymysgedd o ddilliau gan gynnwys y rheini sy'n hybu sgiliau datrys problemau, sgiliau creadigol a'r gallu i feddwl mewn modd beirniadol. Yn golygu gosod tasgau a dewis adnoddau sy'n adeiladu ar wybodaeth a phrofiad blaenorol ac yn enyn diddordeb, yn creu cyd-destunau dilys ar gyfer dysgu, yn golygu dilyn egwyddorion asesu ar gyfer dysgu, yn ymestyn oddi mewn ac ar draws meysydd dysgu a phrofiad, yn atgyfnerthu y cyfrifoldebau trawsgwricwlaidd gan gynnwys llythrennedd, rhifedd a chymhwysedd digidol yn gyson, yn cymell plant a phobl ifanc i gymryd cyfrifoldeb cynyddol dros ei dysgu eu hunain, yn hybu datblygiad cymdeithasol ac emosiynol a pherthnasoedd cadarnhaol, yn hybu cydweithio. Cymerwch ychydig o amser ar y pwynt yma i ystyried yr egwyddorion yma yng nghyd-destun eich arferion eich hun.
Ystyriwch sut mae'r egwyddorion hyn i'w gweld ar waith yn eich lleoliad chi. Gallwch rannu eich meddyliau gyda'ch cydweithwyr a chymharu eich profiadau. Symudwn ymlaen yn nawr at foncyff y goeden sydd yn rhoi strwythur a siâp i'r goeden ac yn offeryn sydd yn cludo bwyd a maeth rhwng y gwreiddiau a'r blagur. Mae boncyff y goeden hon yn gyfansawdd o'r 6 maes dysgu a phrofiad a amlinellir yn argymhelliad 5 o dyfodol llwyddiannus, sef celfyddydau mynegiannol, iechyd a lles, dyniaethau, iaith, llythrennedd a chyfathrebu, mathemateg a rhifedd a gwyddoniaeth a thechnoleg. Dyma'r strwythur trefniadol ar gyfer y cwricwlwm ar draws yr ystod oedran gyfan rhwng 3 ac 16 a bydd disgyblaethau a phynciau yn cael eu grwpio o fewn y meysydd hyn. Mae pob maes dysgu a phrofiad yn gyfartal ac yn allweddol mwyn cyflawni dibenion y cwricwlwm. Wrth edrych i grombil y goeden, fe welwn y 3 cyfrifoldeb trawsgwricwlaidd. Mae dyfodol llwyddiannus yn cydnabod cryfder y fframweithiau rhifedd a llythrennedd presennol. Maent yn sicrhau fod set o gymwyseddau a sgiliau sy'n sylfaen i bob math o ddysgu yn rhan annatod o'r cwricwlwm ac yn rhywbeth i'w adeiladu a'i ddatblygu ymhellach. Ynghyd â hyn, mae'r argymhellion yn adroddiad y grŵp lliwio TGF i Lywodraeth Cymru a chanfyddiadau'r adolygiad yn dangos yn glir fod cymwysedd digidol yn dod yn fwy hanfodol ar gyfer dysgu a fod angen rhoi iddo yr un statws o fewn y cwricwlwm a rhifedd a llythrennedd. Mae'r 3 cyfrifoldeb trawsgwricwlaidd felly yn elfen allweddol i'r cwricwlwm mwyn sicrhau fod plant a phobl ifanc yn cael y cyfleoedd aml i'w datblygu, eu hymestyn a'i cymwyso ar draws pob maes dysgu a phrofiad. Symudwn ymlaen at y dail a'r blagur sy'n tyfu ar y canghennau a dyma ydy'r datganiadau o'r hyn sy'n bwysig sydd yn rhan annatod o bob maes dysgu a phrofiad. Mae rhwng 3 a 5 datganiad i bob maes dysgu a phrofiad. Hanfod y datganiadau yw bod yn drefnwyr dysgu hanfodol o fewn y meysydd sydd oll yn gweithio tuag at y 4 diben. Maent yn darparu ysgogiadau cysyniadol ar gyfer profiadau, gwybodaeth a sgiliau yn ymwneud â phwnc neu disgyblaeth. Mae'r datganiadau yn cynnig cyfleoedd clir i wneud cysylltiadau o fewn meysydd dysgu a phrofiad a rhyngddynt yn ogystal â bod yn sail i gynnydd. Yn gysylltiedig â phob datganiad o'r hyn sy'n bwysig, mae camau cynnydd sydd yn cael eu disgrifio ar 5 pwynt yn y continwwm dysgu. Mae'r rhain yn cyfateb yn fras i'r disgwyliadau ar gyfer dysgwyr 5, 8, 11, 14 ac 15. Wedi dweud hyn, mae pwyslais ar gydnabod y bydd plant a phobl ifanc yn gwneud cynnydd ar wahanol gyflymder a fod y dysgu yn debyg i daith gyda mannau aros, gwiriadau a hyrddiau o gynnydd. Mae pwyslais cryf ar egwyddorion asesu ar gyfer dysgu sydd yn sicrhau pwrpas dilys i'r asesiad a fod yr asesiad yn mynd i gael ei ddefnyddio a'i weithredu arno mwyn hybu cynnydd. Wrth wylio ac ar sylwi ar y blaguryn, mae modd darganfod a ydyw'n tyfu ac yn ffynnu, ac os oes angen gwneud newidiadau i'r amgylchedd neu'r mewnbwn mwyn sicrhau ffyniant. Mae'r cyfan oll yma yn ein harwain at ddibenion y cwricwlwm, y nod a'r pwrpas. Wrth i'r goeden ffynnu, mae ganddi swyddogaethau pwysig iawn ar y ddaear. Mae dyfodol llwyddiannus yn cadarnhau fod angen dibenion cyffredin sy'n gymwys i bob plentyn a pherson ifanc ac yn hyrwyddo dyheadau uchelgeisiol a phenderfyniad i lwyddo. Diben y cwricwlwm yw datblygu a meithrin ein plant a phobl ifanc i ddatblygu yn ddysgwyr uchelgeisiol galluog sy'n barod i ddysgu gydol eu bywydau. Yn gyfranwyr mentrus, creadigol sy'n barod i chwarae rhan lawn mewn bywyd a gwaith, yn ddinasyddion egwyddorol gwybodus yng Nghymru a'r byd, ac yn unigolion iach, hyderus sy'n barod i fyw bywyd cyflawn fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas. Mae'n bwysig nodi fan hyn fod y dibenion hyn yn berthnasol ac yn gwbl greiddiol trwy gydol taith ddysgu plentyn, boed yn 2 oed, yn 11 oed neu'n 15 oed, a'i fod yn holl bwysig ein bod yn edrych ar y dibenion yng nghyd-destun yr unigolion bach sydd o fewn ein lleoliadau. Ac mwyn gwneud hyn, mae angen i ni edrych yn fanwl iawn ar y datganiadau sydd yn dilyn prif benawd pob diben. Mae angen i ni eu hystyried yn ofalus yng nghyd-destun y plant rydym yn gweithio gyda nhw. Gan ddechrau gyda dysgwyr uchelgeisiol galluog, sy'n gosod safonau uchel iddyn nhw eu hunain ac yn chwilio am heriau ac yn ei mwynhau. Sy'n datblygu corff o wybodaeth ac sydd ar sgiliau sydd eu hangen i gysylltu'r wybodaeth honno a'i chymhwyso mewn gwahanol gyd-destunau.
sy'n ymholgar ac yn mwynhau datrys problemau, sy'n gallu cyfathrebu'n effeithiol mewn gwahanol ffurfiau a lleoliadau drwy'r Gymraeg a'r Saesneg, sy'n gallu egluro'r syniadau a chysyniadau y maen nhw'n dysgu amdanyn nhw, sy'n gallu defnyddio rhif yn effeithiol mewn gwahanol gyd-destunau, sy'n deall sut i ddehongli data a chymhwyso cysyniadau mathemategol, sy'n defnyddio technolegau digidol yn greadigol i rhannu gwybodaeth, dod o hyd iddi a'i dadansoddi, sy'n ymchwilio ac yn gwerthuso eu canfyddiadau'n feirniadol, ac sy'n barod i ddysgu gydol eu bywydau. Dyma rai lluniau sydd yn dangos y diben hwn yng nghyd-destun y sector nas cynhelir. Cymerwch ychydig o amser i ystyried y diben yma yng nghyd-destun eich arferion eich hun. Ystyriwch sut mae'ch lleoliadau chi yn gweithio tuag at gyflawni'r diben yma a sut mae hyn i weld ar waith yno. Gallwch rannu eich meddyliau gyda'ch cydweithwyr a chymharu eich profiadau. Symudwn ymlaen at y diben nesaf, sef cyfranwyr mentrus creadigol, sy'n cysylltu ac yn cymhwyso ei gwybodaeth a'i sgiliau i greu syniadau a chynnyrch, sy'n meddwl yn greadigol mwyn ailunio a datrys problemau, sy'n adnabod cyfleoedd ac yn manteisio arnyn nhw, sy'n mentro'n bwyllog, sy'n arwain ac yn chwarae rolau gwahanol mewn timau'n effeithiol ac yn gyfrifol, sy'n mynegu syniadau ac emosiynau drwy wahanol gyfryngau, sy'n rhoi o'i hegni a'i sgiliau fel y bydd pobl eraill yn elwa, ac sy'n barod i chwarae rhan lawn mewn bywyd a gwaith. Dyma rai lluniau sydd yn dangos y diben hwn yng nghyd-destun y sector nas cynhelir. Cymerwch ychydig o amser ar y pwynt yma i ystyried y diben yma yng nghyd-destun eich arferion eich hun. Ystyriwch sut mae'ch lleoliadau chi yn gweithio tuag at gyflawni'r diben yma a sut mae hyn i weld ar waith yno. Gallwch rannu eich meddyliau gyda'ch cydweithwyr a chymharu eich profiadau. Fe edrychwn yn awr ar ddinasyddion egwyddorol gwybodus, sy'n canfod yn gwerthuso ac yn defnyddio tystiolaeth wrth ffurfio barn, sy'n trafod materion cyfoes ar sail ei gwybodaeth a'i gwerthoedd, sy'n deall ac yn arfer eu cyfrifioldebau a'i hawliau dynol a democrataidd, sy'n deall ac yn ystyried effaith ei gweithredoedd wrth ddewis a gweithredu, sy'n wybodus am ei diwylliant, ei cymuned, ei cymdeithas a'r byd yn awr ac yn y gorffennol, sy'n parchu anghenion a hawliau pobl eraill fel aelod o gymdeithas amrywiol, sy'n dangos ei hymrwymiad i sicrhau cynaladwyedd y blaned ac sy'n barod i fod yn ddinasyddion yng Nghymru a'r byd. Unwaith eto, dyma rai lluniau sydd yn dangos y diben hwn yng nghyd-destun y sector nas cynhelir. Cymerwch ychydig o amser ar y pwynt yma i ystyried y diben yma yng nghyd-destun eich arferion eich hun. Ystyriwch sut mae'ch lleoliadau chi yn gweithio tuag at gyflawni'r diben yma a sut mae hyn i weld ar waith yno. Gallwch rannu eich meddyliau gyda'ch cydweithwyr a chymharu eich profiadau. Ac yn olaf, edrychwn ar unigolion iach a hyderus, sydd â gwerthoedd sicr ac sy'n sefydlu eu credoau ysbrydol ac egwyddorol, sydd yn meithrin eu lles meddyliol ac emosiynol drwy ddatblygu hyder, cadernid ac empathi, sy'n cymhwyso gwybodaeth am effaith deiet ac ymarfer corff ar iechyd corfforol a meddyliol yn ei bywyd pob dydd, sy'n gwybod sut i ddod o hyd i'r wybodaeth a'r cymorth sydd ei angen i gadw'n ddiogel a iach, sy'n cymryd rhan mewn gweithgarwch corfforol, sy'n gwneud penderfyniadau pwyllog ynghylch ei ffordd o fyw ac yn rheoli risg, sydd â'r hyder sydd ei angen i gymryd rhan mewn perfformiadau, sydd yn ffurfio cydberthnasau cadarnhaol wedi ei selio ar ymddiriadaeth a pharch at ei gilydd, sy'n wynebu heriau ac yn ei goresgyn, sydd â'r sgiliau a'r wybodaeth sydd ei hangen i ddelio â'i bywyd pob dydd mor annibynnol ag y gallen nhw, ac sy'n barod i fyw bywyd cyflawn fel aelodau gwerthfawr o gymdeithas. Unwaith eto, cymerwch olwg ar y lluniau hyn sydd yn dangos y diben yma yng nghyd-destun y sector nas cynhelir. Cymerwch ychydig o amser ar y pwynt yma i ystyried y diben yma yng nghyd-destun eich arferion eich hun. Ystyriwch sut mae'ch lleoliadau chi yn gweithio tuag at gyflawni'r diben yma a sut mae hyn i weld ar waith yno. Gallwch rannu eich meddyliau gyda'ch cydweithwyr a chymharu eich profiadau.
Gwnaed gwaith sylweddol gyda rhanddeiliaid y cyfnod sylfaen ac anghenion dysgu ychwanegol yn 2019 i geisio sicrhau bod y disgrifiadau dysgu i ddysgwyr yng nghamau cynnydd 1 a 2 yn briodol, ac i sicrhau bod canllawiau cynllunio'r cwricwlwm yn adlewyrchu egwyddorion addysgeg y cyfnod sylfaen. Wrth i'r gwaith fynd rhagddo, cafwyd adborth gan ymarferwyr fod angen i adnoddau ychwanegol fod ar gael i ymarferwyr sy'n gweithio gyda phlant sydd ar ddechrau eu taith ddysgu. Yn yr un modd, roedd cydnabyddiaeth y byddai'r cyfrifodebau dylunio sydd i'w osod ar beneithiau ysgol gan y ddeddfwriaeth newydd yn afresymol ar gyfer lleoliadau nasgynhelir. Gyda hyn mewn golwg, ystyrwyd sut y gellid cydgynllunio fframwaith cwricwlwm ac asesu dilys, dibynadwy, diwylliannol a ieithyddol briodol ar gyfer y sector nasgynhelir a fyddai yn cefnogi dysgu a ddatblygiad plant ar ddechrau yn continiwm dysgu. Yng nghyd-destun ein coeden, dyma'r mewnbwn sydd angen ar gyfer sicrhau y datblygiad sydd yn digwydd cyn i'r eginyn yn ddangos o'r ddaear. Yn sgil hyn, creuwyd grŵp newydd i ganolbwyntio ar lunio dogfen ganllaw agor llwybrau. Pwrpas y canllawiau yw i fynd i'r afael a newidiadau datblygiadol cyflym sy'n digwydd mewn plant yn ystod y cyfnod wrth iddynt ddechrau ar eu continiwm dysgu, yn ogystal ag anghenion plant ac anghenion dysgu ychwanegol. Bydd y ddogfen hon yn cynnig canllawiau ar gyfer cynllunio cwricwlwm i ymarferwyr sydd yn gweithio gyda phlant o fewn ysgolion prif ffrwd ac ysgolion arbennig, yn ogystal â lleoliadau nasgynhelir sy'n dymuno ei ddefnyddio. Bydd y ddogfen ganllaw hefyd yn sylfaen i'r gwaith o greu fframwaith cwricwlwm ac asesu ar gyfer y sector nasgynhelir. O dan arweiniad Llywodraeth Cymru, mae'r grŵp newydd sy'n cynnwys ymarferwyr, athrawon, arbenigwyr, addysg blynyddoedd cynnar a datblygiad plant, cyrff arolygu, cynrychiolaeth consortia ac awdurdodau lleol ynghyd â rhanddeiliaid eraill, bellach wedi creu'r drafft cyntaf o'r ddogfen ganllaw agor llwybrau ac mae'r ddogfen yn y broses o gael ei golygu a'i chyfieithu. Ym mis Mai 2021, bydd cyfnod o 8 wythnos o ymgynghori ar y ddogfen drafft yn dechrau. Yn dilyn hyn, ym mis Medi a Hydref 2021, bydd y ddogfen yn cael ei haddasu a mireinio yn unol â chanlyniad yr ymgynghoriad. Y gobaith ydy y bydd y ddogfen yn cael ei chyhoeddi yn derfynol ym mis Rhagfyr 2021. Bydd Llywodraeth Cymru hefyd yn gweithio gyda phartneriaid i gynllunio a chyhoeddi fframwaith gwricwlwm ac asesu newydd ar gyfer y sector nasgynhelir. Mae'r fframwaith hon wedi ei hanelu yn bennaf tuag at leoliadau nasgynhelir sydd yn darparu addysg i blant rhwng 3 i 5 oed. Ochr yn ochr â hyn, rhoddir hefyd ystyriaeth i'r cymorth ar adnoddau sydd ei hangen i gefnogi lleoliadau nasgynhelir nad ydynt yn cael eu hariannu i ddarparu addysg gynnar. Anelir at gwblhau drafft cyntaf o'r fframwaith cwricwlwm ac asesu ar gyfer y sector nasgynhelir erbyn Ebrill 2021. Ym mis Mai 2021 bydd cyfnod o 8 wythnos o ymgynghori ar y ddogfen drafft yn dechrau ac yn hymor yr haf 2021 bydd fframwaith yn cael ei phrofi o fewn lleoliadau nasgynhelir. Ym mis Medi a Hydref 2021 bydd y ddogfen drafft yn cael ei haddasu a'i mireinio yn unol â chanlyniad yr ymgynghoriad ar adborth gan leoliadau a bydd yn profi'r ddogfen, gyda'r gobaith y bydd y ddogfen yn cael ei chyhoeddi yn derfynol ym mis Rhagfyr 2021.